see the glory of God, the more you know about the fear of the Lord. You can be with Jesus in the church, but the question is, how can you use your faith? Good morning, church. Yesu nei tai au fo, fa popula so tato lota so ifua ya masamata wola. Fa aftaila na fa amalolonga ya te auto nei tai au ya va ya tu fo isulo le tino ya ile la mata fia tato wa inga nei tai au. Ya le mafua anga fo ile wa tato wo mai tato te fai taulanga ile atua. Amen. Ole malama fo ile o kiriso ya wa mafai ya on tato boto ya. Ya tato fatalo fatwai ya au na le atua mfalitua fatalo fat fo ya ile tamam tina matua fataila to talo mo mato fataila to tapoinga fatalo fat fo ile lo tato wainga ile leadership ya maseta si fo iwa fele nei fale
Ia Yesu whawhelo ai atu lo finangalo nei tai au. Ia le mwhaiwhai ona tua le whata alofa ia il tatou live stream. Ia i latou o lo mai moina tatou sauninga nei tai au. Ia i latou fo iwa. Wa le mwhai ona mafuta tatou tapua inga. Ia ona ua vai whainga le papakiu. Ia ai whawhitai le atua. O lo maua pele malo si tata te o mai e au na ai le atua awa ana le ai le mala malamo ke riso o te masalo le ai mas e leadership e lotu nei tai au ia vi e Jesus au ni la fai pese we come rejoicing to the house of God.
Praise the Lord. Fatalo fai matu fallen nature. Hallelujah, Jesus. Dad and Mom. So as we come rejoicing the Lord this morning, otifia tala noi le tala foilea le mau le luka le pela foia to sfur le luka sfur malfitu olona foi upos futas e ol sfur iva. Sa famanuia lava le loto le tala le pela to sfur fa mai na wo atu ma alalanga atu ya Yesu alanga atu e fia fa maloloina o lato mai. Sa tali atu Yesu ma whape atu. Ia oto o atu I whai taulanga. Ele ngata na usitai ia le pela ni eto o sifunu na malo loa. Ai o se mea manuia lava le loto I le tala lea. What stands out of these stories is that one person who returned to Jesus. So e fo'i atu ma whai tai I le atua. Ma whapa u atu I vai o Yesu. Ele ngata ua, o le tangata ua, ia I loa ua malolo. And he know who God is. Ile nei tae au le tato ua mai, lo tau susu mai, ma le mate ua mai. Are we of that one person who returned to Jesus? Po o tato o tangata e to aiva ua lato le loa, to e fo e ma whai taulanga I le atua. Jesus said, ele to au fea le to a tino ma fulu. To o se fulu na wha malolo, but there's only one person who returns to God. Amen. And Jesus said to this person, Inatu la ia ma e alu, wa e malolo I lo whatuatua. Te iloa le nei tae au, o lo I se mai o lo e sau ma oe, o lo I se whaafita uli o lo I te oe, o lo I se whaavai vai o ia te oe, you know, mea whainga tau le nei lalolang. Ai, na o Yesu la watato te maua I le sa o le tonga moni. Hallelujah. Ia whaamanuia le atua I lo finangalo le nei tae au, ia tatu o vatu le taulanga whaafitai le atua, ua tatou malolo o na o ia. Whaafitai. Thank you, Jesus. Hallelujah, Jesus.
Loto whaftai le tua le tai au whawhia o na tātou manu roi le lofo le tua. Whawhia nanga le lei mai le tua iai tātou. O lo sa ili le tua le ngata i le loto le whaftai atu. Lasa ne le lei o e langona le tai au le lei o whaia le tua ia te oe. O lo whaia le tua. Matu ai lau i inga i le tua ma lau whaftai. Yes, fia le tua i le loto whawhatai. Tātou mai le nei tai au i le loto le tua. Si ato tātou lima tātou te whawhatai ato ia. Yes, come and rise, worship and praise His name. Oh, Pasia, we welcome you in this place. Mato te whamanu, Sia mato lima, mato te whakpatia oe le tāna nei. Hallelujah. Your presence, Lord. Stand in the presence of the Lord. Come and rise. Oh, but give all the glory to the Lord. All the glory of your presence, your temple,
La le mele le wo tu le tu yo tato lo tu le chaya. After let's worship. Yes. Feel the presence of the Lord is in the house. Talo tato loto seo tato langono lo mamalu. Tato titapo ia ile tu mamalu le taya le ne lo feel le mene. Lo feel le fala le ne. Lo feel ya tato le ne taya. Ele o mamao. Lo ia tato le ne taya. Fa pale atu ya te oi. Ole matu tatalo le na. Ole vi inga fa popo ilo vi inga. Mato te fiata bua ia te oe ifo ia te oe o mato langona lo mamalu le nei taia o. Glory, glory. Ta bena lo nganga le nei taia o avele vi ingo le tue te tau ia te ia. Everyone in the house. Mai ole tangata malana fai lumo le tua. Mai le tua ya o lo jo yo luma ya tofu le tangata malana fai. Yes, everyone in the house. Yes. Oe ile mamalu malevinga. Ia fa pale. Sing it to the Lord. See you, Lima, yes. Tuae
It's not like you, Lord.
the ingo Lord why. Yes, my changacho let you lo ya ile ngango let you. Gara mama soro kosoto ya mama soro kosoto. Yes, be I yes one let you. Glory, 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 glory. We praise, we praise, we praise, we praise. Ilea setu sama oe. Ilea setu sama oe. Ia via oe. Nothing compares with you. Be here, oh, Ele ai se tu sama oe. Ele ai se tu sama oe. Ele ai se tu sama oe. Ia via oe. Ia lo lele. We offer you a heart of thanksgiving. Yes. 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 Sin is not like you. Nothing compares with you. You alone is worthy. Yes, there's none like you. To his presence, the close of his holy of holy. This is yes. We have the right to stand before the living God because of Jesus. Yes. Holy, holy, yes, there's not like you. We worship you. We come humbly before you and worship. Glory, glory. Yes.
Eleas. Pati let Seuula le chayao. Hoya tu le vinga let Seuula le chayao. Yes, there's none like you, Lord. Ele ai lava se tu sama oi. Ele fa tu salia foi oi seisia tua. You are the only God, the real God we serve. There's none like you. Waftai lo yai ai macho. Ia oile nei chayao. Ulfale lo nu ole le yasu. Moli atu le macho waftai. Fai taulanga ia te oe. Whaftai le wanoa e ta lia ai mato. Whaftai ono oe Yesu. Taulanga wa e saunia. Whai ai mato ono mato wo o le mea sale ma sani ai mato onu ese. Wa tau whanau ina ai mato wa mato ulu wa mato langona ina lo mamalu lo mato wa tua. Whaftai lo wanganga pa ia o lo whai. Fai longa oe lo mato tua yo mato wola ile aso male aso. A mato tapua ai o lo oe a fio ya i mato. E ui ai o lo o fio oe le tamai le langi. O lo wanganga wa ya te i mato. Mato te whaftai. Mato te vi ia oe le nei tai au. Ya te oe lo vi inga. Nei se yo o le whabavau. Whabavau lava bat sau pati le tua. Kora masiria kototoria makototora. Hallelujah, tatu tachalo mo mai. Chalo mo le alo le sunga ya bands. Tamatai le mai lo na fatu. Debbie, Supe. And also all our members, lato mai mo le nei jaya. A whai e te masani le tau tala ni ngana ese, the spinning in our language. Tātou te talo I le nganga. Tātou tau le tau wailunga. We fight the case. Whai pule ma le o le vani monimo. Nganga o lo wha lave lave. Lunga ae o le ea lunga ae o le siti o tātou iai. Okay, let's pray. Tatu talo kora masiria kototoria mama kototoria mama. Tala lengana pe fa pete masani le talo na kotora ma kosotora mama ma kotoria ma kisikira. Kora ma kosotora mama. Tautala imelilo. Tautala imelilo ile malama ile fili in the name of Jesus. Koro kototoria ma kosotora. Alama kosotora. Pray. Let's practice our prayer. Yes, bole ale mai fengeta e mafai le mana leo Yesu tatu talo le jaya o talo le kotoria makos. Ishera makotora makos. Fama only, yes, I always practice this. Kora makoso toria makoto toria makoso toria makos. Yes, Lord. Kora makoso
sotora mako sora mama. Le ngata tayao le tatu tatalo imai. Ai so se taimi tatu te lagona I whaasanga tau male mai tatalo le ngangana. Speak in the language. Koro mako sotoria mako sotora mama. Yes, lo finga ngalo le lo matu batua. Ya matu malo lo mai ya te oe lo mana te ngalu e mai. Tai lo fa malo longa le le tayao ye la to mama I talo mo debi. Talo mo ila to mala mama in the name of Jesus. La to mama I to no le fale ron ngona le tinga so se ba ngol tino pa ile mele na tinga lo tino fa to le mano Yesu. In the name of Jesus. Koro mako sotoria mako sotoria. Tinga fata tinga o malo lo le swafo Yesu. In the name of Jesus le ba tinga. In the name of Jesus. So strong am I. Oh infirmity spirit. Fafta Yesu lo mana le le taya o. Matule o lau pati le tua le le taya. Toi fa popo atu le vi ingo le tua. Hallelujah. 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 Tatu say amen. Elelei le tua. Tatu walala mai lalo fafta. Ya fafta il tatu talo le tayao. Fapeloa ili pa il soundinga. Ya tatu mo fo ili le tayao fo le lo fo le tua ana le se no le tua sa ya tatu. Ya ele mfain tatu wo le mai le yaso. Ai fo ile le tayao sangi fifia na tatu matua. Yep sa tatu ai la uolo talo mai ya tatu telo taimi. Tai le tua mo la uolo le tayao ya dan mamam. Ilo ya tu ya te ulua matua le tayao. Ya, fia fo ile pe mo lunga sungai fa fengai ngam faltua. Ya, me se fo ile pe mo lunga na itama matina matua. O le tatu e kale sia wo ta uo le au sina. Ia le li ma tatu pati mo la to. Ya. Ai fo ile sungai failutusi. Tua, me se foi le sungai to ina, se akono mo to fole tua, lo tatu sounding le le tayao. Fa toa le fa feiloa ile le tayao, le sungai le li fam sino, to le fo lo tatu mafuta le le tayao. Ia le li fa modianga fo ile afea mai le tatu kale sia le tayao. Ile swa fo Yesu ia le li. Filo iso se tafot kelope. E mfai ona mafuta mai ya ma ve fo ile lei sounding ol taya o tatu telo lotu fata siai mi ia leli fa aftai fo ile aso na nafi ya telo la fa telo fa aftai I le mo se fa aftai na nafi le tatu mele sa fai o tatu fundraising ya fa aftai ne tatu matua mo talo telo la le fa ina wala le fa mata mai fo ifafu talo maya o ngā luluel lo whanau, mata mai lava I sungai whawhengainga, le tusi, o to ina, ti akono, ia ma ti akono o le youth, whawhitai lau te talo. E le ato atoa, ia te me le ato me whai e tātou. Langal tala al tusi tātou te le lo mo le ta se longa me le ato ke riso ta ato ta e ya me fo e pa ya e ona o ta le wa au mai e le lima o le au fa manui o le tu e ta leni wa au mai ya e fa el tato me le tato fundraising o le lenga fa afta ia la tu malava na talo me so ani mai sai fu sunga ya wasa pasa wasa mesfol sunga ya lio malela to team ya ile tatu pukalame le na nafi fa malulu watu ai foi sembe o le fitawi
ai ana whaapea o se factual tātou mele nei ai. Luatu ale portion, ainga sa o lelei, latu fasima moe sa o lelei, luatu mea, wal mele, fundraising, mea le poto mai le tua, ia le tā pena i tātou wha moe moe le nā. Aua la aisi ma wha le tonu, ia lafo mai a tia, aua lafo le i whailau tusi, poses i lafo mai a tia. Ia le tua le lei tā iau. O le whaingata leo le taste. Se uma taste. Ia, pe o le mele na, o le watu la utalango le upo le tua. Tātou sauli le leita au tātou te whaalongo le fionga le tua. Se uma le tātou tastinga ma le whaalongo le fionga le tua pe a folatu. O isi whaapea oka, matua ma mafa. Ia pe whaapea foi le si ua watu wheu mai le saua le tātou upo le leita au. Ai o le upo le tua so se vaenga lava o le tangata. I soi fua o le tangata. E o iai le fionga le tua. Your taste. Sauni la leta au whaafonga i le fionga le tua. O le sunga ia pasta Pati unasa. Ia o ia leo leala a tapena ina le fionga le tua le yaso. Ai o maila le fionga le tua mtu ina atu foi le au fai pese. Ia vi ia le li sa o mana o fai se tala le fai fi au le matito o lua. Plaso na lagona. O leo le a o lato generation le la fa tai mai le le. Ai la fa yeta tala pe ta tato ofisa. O lo so atau le ia e mai ya tia i me uma. Ia ma mai e foi le fa manyanga le tua mo tato. O ta le ni la na o mai le tua le ai mastato tupe na lua o tupe la vale tua na o mai fa ia. Sfulta siafe ono survalta la. O le whaasilinga, ia nam tātou maua mai e se fululua a fe whaase lau lima se fulu. Ia maile sau pati mo Yesu, lona winga. E a toa le leile mea le atua na mai a tātou se fulu tasi. Ia e mumua lua se fulu ma le tōru tātou mea na maua ai. Ia o le whamanianga nā le atua ma le upo le atua sa tātou ngā lulu e ai. Al nei tai au, la sa au ne usul tātou pese. Ia ona tu ina atu lea I le sunga le whawhengainga. Ia mo le fionga le tua le whawhengainga lea o le e le upuwele o le SST. Lungo winga, short, sweet and to sour. E le aia ma sesi pi onga. Ia le li whamanuia le tua le fionga le tua. Amen. Oh
folaunga Matou tau tinonga na matou tu maua I ati oe. Pe ona tali pe teru, oi ea amatu o iai. Oi ati oi upo le ola e whawha. Nauno ta inga nao matou loto le nei tai ao. Matou te maua I ati oi le ola e whawha. Oi se matou te ola iai. Oi se matou te sulu iai. O na oi o le tali, o oi le whawhelo I o matou mana onga. E ati oilo vi inga lo matou atua whaftai mo lau upu mo I matou. Vi ia oi ta matou te tala lau upu le nei tai ao. Matou whai tau, whafonga fonga lau e ka le sia mo matou whaonglongo. Awa o mai matou e tusa mo lau whingalo. Nei whapena o na toina I matou. I lau ele lo matou atua. Ia vi ia oilo matou ta mai whaavau. Whaftai tele Yesu mo lau upu. For ile vi inga yat oi ono lo swafa Yesu mato telo lo fet o Yesu. Amen, amen. Avisa Pati mo Yesu le nei tai au. Hallelujah. Ya, tai tele sunga of venga, pel te tai nei tai au. Male au ia le li. Ia la malo lota to anga sano te lo vai fai anga sa.
Na pisi ya. Stai me ta pena el to por kalame por tum ta por ni tayao. Ya vi ele tu le ni tayao. Na ton lo fa fela el sungal te ta el ni tayao. Ya le nganga lava le tasi fa fela I fo el tamba tina. Fa te tele mo lava no o mo le ni tayao. Au ona tatu ai ngal upo le tua. Ya vi ele tua. Fa fela I fo e ona tofia le tua mo to fa le tua. Tua sina te mama tina matua. Te ingole kalesia ia le li. Ia te mama tina o tanto ainga. Alo mo whanau. Ia le tua maloso I fo manuia. So se tasi o tato mafuta ni tai au pe ona maua le sunga le famsino. Fionga e tau ilo tato e mafuta ni tai au mani aso. Ia le li whaftai whawhelo iatu sof pele Yesu Keriso maloso I fo manuia. Ia le li ia ilunga I penga te whailangi whatalo whatu whawhelo iatu. So pele Yesu Keriso le tato li ima le tato faola. Ia o whalongo fe mani le vai au. Ia vai au e SST. Ia vi ele atua a. E lau tala ntau wha matala. Ia le laku. Sao, o le teimel ku sao. E lau skeimel ka milo milo. No be on. Only sa on. O le teimel tu sa o le upo le tua langa ale ma ai le upo le tua. Fa pe ngau fa tata alunga so I fu fa le nganga o tato. So le nei la tao. So lo tu sil kolose. Ha mole mole so e lo tu sil kolose lo nta upo lua. Te tu fa la lo leo fa mole. Kolosselum tau pe lua fe mo mo o sfulu mal fa. Suma fa por suma lima. Colosse lua por Kolosselum tau pe lua. Tu se l'apostolo Paulo l'autoritonu I Colosse. Por la fa tua ile tu tono Colosse. Tau pe lua. Non fai mo mo. Si fa ngata sul male lima fa mol mole. A molo tu se na langa mai le amene. Ya la tatu fai tau fa tasi ai, ya la fai tau sunga fa fenga inga. Ya fai tau ye te sila sila yai. La vo se metal tala no tu e tu ina le tu mo ta tole nei tai au. Ya pa penao na fai le mo so mo ta tole nei aso. Ya la tatu fai tau fa tasi fai mo se yo sul male lima fa mol mole ia. Wa o tuma nao ina ye loe o tau lo finau mutua tele ono o tau mai la tau o la tsaia a tau mai la tau we wale loa maya ulitino ina ia fa fanfana ina o la tau loto o fa so ina le lofa ina ia mawaile o loa uma o le mautino le loto matala ina ia loa le upo le tua sa lilo o le tamalea a tau makiriso o ia te ia le loa uma o le poto a toa ma le malama o lilo ai. O le upu lea o te whai atu naina. Ina nei whaseina o tau e se tasi le upu wha ole ole. A wai ui lava ina o le iai a te o tau i le tino. Ai pe tai o te iai a te o tau i le nganga. O lo fia ma o baba ai atu lo o tau saunu le lei ma le mausali o lo o tau whatu tua ia Keriso. O le nei, fa peo no o tau talia o le lii o Yesu. Ia sava vale ai o tau iati. Ia mawa o tau ma iati na e ai iate ia. Ma ia fatu mawina i le fatu tua. Fa peo na o ina o tau. Ia fatele iai ma le fafitai. Ia o tau nei fatanga tau tau ina o tau e se tasi le poto le au ngā e fasea. E tusa ma le uputu o tangata. E tusa ma le mata upu mua mua le lalola. Ai le tusa ma le mata upu Keriso.
Walo o mau I tonu ia te ia le tumu umalava o le tua wailonti. O lo fa ato toi na fo I o tau ia te ia. O le uluia o ali sili umalava a toa mfaipule. Ua whapetomina fo I o tau ia te ia le petomanga e le whaia e lima. E le I to e seina o le tino whatsala o le tino e le petomina. Na tanu mia o tau whatasi mai ia le baptisonga. O lea fo I wa o tau toi tutu mai ai ia whatasi mai ia le whatutua I le mana o le. O le na whatu mai ia te ia I e wot. O tau fo I sa oti ia mi o leanga ma le petomina o tau. Ina ia whaola mai whatasi mai ia. Ina ua whaamangaloina mai ia o tau ang sala umala. Ina ua soloia le silima sa sala ai tātou le tūla fono sa te mai a te tātou. Wawe se ina ai fo ina I le vai loto, ma le whamauina ai le whao le sātau. O uma ona tu e se ina e ia o le ali sili ma whaipule. O na whaalia mai ai leo I lātou I ai lo. O manu malo o ia tātou I lea lava mea. Amen. Family mai le tua la faitawino lana fiong pa ia nei tai au. E te ilon vi inga nei se o le whaavavau e whaavavau lava. Se ta upo e fia whaasoa le nei tai au, tu whai lo fina ngalo le nei tai au. Le upu, toto. O le upu, mawaa. E le mawhai ona mawaa pe ale toto. Praise the Lord. Wala fo fia mawa ai ale toina ele mosea. Ole tusia Paulo ya Kolose. O Kolose na fatuina tangata ingo ya Epafara. O Epafara o la talifa le nganga a Paulo. O ia na lena na fatuina le kala se Kolose e tono a se titi. Fela tai malautskaya ya Efeso pe o inale vai mena o tu wale kalesia le ele mena tupu le kalesia ta la il fa o tanga le tu ai ot foi la tala se le sila ai mai fai tau wai na iloa e pa fara o fai ngatalinga luenga le tu ya te e tono Kolose fa sanga lo lonto ma fa le nganga mo sosani. Praise the Lord. To lela e tusi mai e Paulo le tusi lea. E ave ile au fatu o tuo pola au tali tono Kolose. Ina ia fai loia I lango tala ingalo o ratu. Fai mai e fai asi mamao le atua matatou. Ai mana ia le tatou tapua I angelu. Ai fa mai tana Paulo fa mafai Paulo. O le fa o la tanga le atua e ala ya Yesu Karisto. O Yesu wali utino tangata mai ai le atua. Le pe ona moli mau wali tuse Ioane. Le tau faata mai le tuse evangelia Ioane. Na ile matanga le upu, o le atua le upu, o ia lava na faia mea uma ile matanga. O nai tala ngoe fa singo ya Yesu, o ia na faia mea uma. Le fa ma lose toi Paulo, toi fa manatu e Paulo ya Kerusiano I Kolose. Kolose, na o Yesu wali fa altanga pauna. Ele to e tau tūfo I nisi mea. Talia Yesu fatua tua ya Yesu. Tu maua ya Yesu. Praise the Lord. Le peifia. Fai e se ano po se tino le aule nei tai au. Ia to ina I ta ua. Ile ele ale atua. Pe ia maua I ta ua. Ile ele ale atua. Be rooted in God's soil. Or to be planted in God's soil. Taua le toino I taua. Ile ele o le tua. O fesili. Ai sea. E mana o mi ai le toino I taua. Ile ele le tua. Langa tele to enga ele. Ele tasi se to enga ele. Ai loa le la au e fua mai le la au. Ile to enga ele la tu wai. Langa le tusi Paulo ima fa matala ya Kolose I. La wotala noa fa tau le la au. O le la au ele tasi se aso e to ai. Ele to nei a sele tai au.
Lele fa maloso toi Paulo ya Kolose. Fai po fitu le mo au mo tatou le nei tai au. Ya mawa. Praise the Lord. Ya mawa ele atua. O le ele na te mawa. Lale ele toi na itaua. Le tele na tu ya itaua. O le ele atua. Langa tele ya fai tau ne tusi anto le Apollo. Mai Paulo fasioti lo tino tangata le lau langi. Ma vai mai o ele lau langi. Ai fai sila la fai po ono le fami Paulo. A fai wa talia ina Yesu. O lai. Le wa to ina ita o le ele tua. Fia e se vali lunga le ele na. O le ele paia, o le ele mama, o le ele ta wa mi tonu ina ita ua. O le ele lo faina i taua. O le ele fa manuia ma ya ile tua ya taua. Praise the Lord. Le tala noa tu el apostolo i Kolose. Ta aue o lo savali no watalia Yesu. Praise the Lord. Pena fa mai tala Apollo. Savali e tusa ma le vala au ile tua ya oe. Hallelujah. Ieleli avisa upati mo Yesu. Lele fa atu alfasili. Ai sea e mana o mia ai. Pe te tau ai. On to ina i taua. Ele atua. Ai si sila le fai poe lua. Ai poe lua e o ele fa. Ma le fai upe valu. O le tāua na o le tōina o tāua ele o le atua. Tātou te iloai, le o loa le atua o lo ia keriso Yesu. Le ngata e te sila fia ima o iloa le o loa le atua. Le o loa sa ngā tia le atua. The hiding treasure of God. La ia Yesu. Le ngata e lea. O le teimea e te sila fia ima o iloa le o loa le atua o lo ia keriso Yesu. Ele ma fai se meo na to e faseina i tāua. Po le alava le maalosi mai o sesi tala inga, o sesi tala tonunga, sesi la ngona o tangata, sesi manato o tangata. Le to e mawhai no whaseina o e aisea, nanga le ua e mautinoa, au mautinoa. Le oa le atua le ake riso Yesu le ua talia ina. Le ua tato talia ina. O le ato atoa le na o le atua. Praise the Lord. Le lefa mai tanga Apollo i. Mana o mia le to ina le to pe mana o mia le mawa le atua. Tato te iloa atuai. Tato te fia ai. Tato te oli ai. Le o loa lilo lea le atua o Yesu Keriso. Hallelujah. Fa mai tana Paulo na le iloa o to mana le iloa se mate le fa longo se talinga. A o saunia le atua le manuia le mo tanto. Langa na halul malanga isona elu le vao. Fa fulu tau sanga. Hamai na fia ai, na au mai ele atua le manai, e whawhanga ai, au mai le manai e whasili, o le ale mea. O le ale mea. Se ale mea. Praise the Lord. Ai, sa auni le atua au mailo nalo e tō tasi, e a fia mailo nalo e tō tasi le Yesu le, e whai mai tangata, o ai oe. Praise the Lord. O ai oe te whai mai mau te ai alau tino. Praise the Lord. O lo tino le me ai moni. Hallelujah. Le sili. Aisa, lango le olo lilo le atua. Na o tangata e tali tonu iai, na o tangata e tali aina le olo lea. Na te sila fia le masua sua ina, le ngate le na te sila fia le so sia o le atua. O lo ilana olo lea. Praise the Lord. Na te iloa foi, le manuia o le atua. O lo lilo mangati e le olo lea. Lefa mai tana Ioane, na alu watu o ielo na nuu, aile italia o tangata. Na whaaliu lefa mai, na ole na talia o ia, ma whatu o tua ilo na suafa, na ia watu ele manuia, ta ua o le whanau o le atua. Praise the Lord. Le hava noa o ta ua. Le hava noa o ta ua o ta maua. Le hava noa o maua o ta ua. Se tu ua o ta ua le ele le atua. Ma mai tana Apollo ya romba, o oi o live vau. Na whaia mai, ai whapipi ilo olive lelei. Praise the Lord. O le hava noa ua ta maua nu ese. Sa lei se hava noa noa statu.
Mau e lava no le alofa tu no le tua. I lana o loa lilo lea. So le taimia tau te loa, le mawhai se mea ona tu e whase taua. Pea o whase taua. E lo mo fi e le whase so o taua. E le o loa taua le o loa lea le tua. E le o mau taua le o loa lea le tua. A wha mai tana la polo, nei whase ina o toi upu wha o le ole tangata. A wha mai whai upu e valo le tusi lava lea. Nei tai whatangata o taua ina I taua, I ma tā upo tangata, ai leo ma tā upo keriso. Praise the Lord. La ngai lista ngata e muli ono, o lo kausonga, o lo anko, o lo anti, ke alua yo. Ki nganga vai koe se sele mea lai alu yei. Alai muli ya. O tai whatangata o taua, momo tangata o tai whatangata o taua. E leisanga lo koe whaia. Ale ngō lima malu. Whea le me whai mal tai whaasanga iai. A wha mai tala polo, na tā ua I whaseina. Aisea, la ngai se sele ele lai to toa I tā ua. Sele ele lai maua o tā a. E se sele tal to nunga lai ti whaasanga nga iai. E se sele m filosofia lai iai. Na lefa mai tala polo, o le empty philosophy. I whai puna e valo. Awani whaseina tā ua pe awani ta ia whatangata o taua I tā ua. I le poto le au ngā o le laulangi. Praise the Lord. I ele li. Tau wha malose mo I tātou, le wha meitala paulo I kolose. Ka manga ua makang molu aku. Ka manga usu ewa no atu. Pai nge keu whase ina oe. Le tala noa Yesu I ona so o le mātai o los fuma le whawha I poe wha. Au wha ma whana Yesu I ona so o ma tala no atu I mea tu tupu ele yo olo na fio mai. Mai tala Yesu whai poe wha. O le mātai o lufu wha. O tau ni whase ina o tau. Langa to tele o mai lo ingoa. To tele o mai o lo ingoa. O a ulea. Fa mai tala Yesu o tau nei whaseina o he. Praise the Lord. So le tā ua I o le maua au tā ua le ele o le atua. E le mawhai se mea ona to e whasea o he. Pe pa u mai ai o tafa, pe whai mai ai o tafa. La e maua lo loto. Mai tala tā vita. E maulo o loto i ati oi ova. E maulo o loto i ati oi. Ua maulo loto i ati oi. Hallelujah. Ngā te lea wha mai tala na Paulo le mnatu no lua. Hai pai fitu ma le ono ma le fitu. Fitu. Ia ma wa au tau mi ati nae. Mai fatu mawina le fatu atua. O le tāua o le tutoino o le tāua le ele o le atua. Le ngate maua. Ai a vei tāua ta ngate ati ai. Ati ai tāua le ngate lea. Fatu mawina le tāua le fatu atua. Pa mai tala dustala e peru. Ale se fatu atua le mwheon fia mai le atua. La ngai te tau tangata e aluatu I le atua. Ono mato a mautinoa. Talitonu. O lo soifua le atua. O ia e tau I mai. Praise the Lord. To le tāua le fatu mawina o tāua le fatu atua. Ngai le fia mai le atua ia I tāua. Mai tala Paulo ia kolonito. O tātua ele ni etu muli ni malaya. Al fatu atua tā o te olai. O tātou maua lewa noa le tātou whātua ina, talia ina o Yesu Keriso e ve mali ima whaola. Ele I maua tātou awa ngoa si lava mea. O lewa noa nu ese e ui atu ia Yesu. O le salamo atu e ui atu ia Yesu. Mai tala Yesu. O a o le ala, o pumoni, ma le ola. Ele alu atu lava se tasi le tama. Pe ale ui atu ia te ia. I ele li ele nei tai au. To e sau pati mo Yesu nei tai au. Hallelujah. Tāua I o toino I tāua. La ngai tama aloa nu ese. Na whea ngai male mai. Al tama aloa e au ngā. Ana ia I loa na sa ili manuia mai le ele o le atua. Praise the Lord. Na ia sau na malo lo na mai whapupul tala. Na malo lo le mai al tama aloa lea. Fai mai malana mana onga. Ai ape au alu maa ele leo te tuai. La ngā au fai taulanga I ho te le toi fai taulanga I le tupua na uta fai taulanga mo muai. Inga wai loa ele tai au. Le mea sili na faia ele atua o Israelu ia teia. Le vāvenga sili na faia ele atua o Israelu ia teia.
Mai lang kala. Lau sunga perfecta. Ai le tali ala o me alofa. Malia lo loto te fialu ma avenga o palpalaya. Praise the Lord. O te fialu ma ave. Aisha. Langa o kialu ke koa ia o heui na o to tono suria. Ai au loa o au e to tōre le ele o le atua. Praise the Lord. O le taimi o te whai tau langai. O te le toi whai tau langai le tupua po le atua o unu. Aisha, na o ke manga e kukoa o le ele lea. Te iau whai tau langai le atua. Te ia whai amele lei moa. Praise the Lord. Lele whai mailana tana. E ape malie, o ki fialo maave. E ui ana nofo I tono lona nuu. E ui ana nofo I tono suria. Ale taime e whai tau langai. Na te tō tuli e tūlungo le ele o Israel. So vape nai ta ua nei tai au. E langa whai maitala I Seuula ta talo le Ioannes fulma le fitu le tua o te leo le atu e ese I lato ma le laulangi. Ai e leo tausi lato au iai le laulangi. Ai se alanga e ui ona iai le laulangi. E le ni o le laulangi lato. Even though they in a world, they are not of this world. O lea tātou sava vali, tātou te ola whātasi, ma soi fua whātasi laulangi. Hallelujah. Ale tā ua o tangata e to tō ina le ele o le atua. E nā te iloa. Ele he pi sia ia I mea laulangi. Whaila ila mai mea laulangi. Ar kai mwhai ngai whaila ila tātou mawhtanga ma le atua. Kai mwhai ngai whaasanga I mai. E fia to tōa u le ele o le atua. Langa wa o loa mea na ia whaia. Langa wa o loa mea sili na ia whaia moa. Praise the Lord. Hallelujah. Whaitala Yesu. Whata oto Yesu. Whamaitala Yesu. O lesi ele. Nai o tōle me malo. Lesi seitona pa ule me malo le ele malo. Ele me whaina ola. Aisea. Langai malo palpala. Ele ise ngaluenga na whaia iai. Ele ise menga whaia iai. Ai soli fo e tangata. Koe aingal mangulele. Hamele matala Yesu. E ilesi seitona to tō. Ile mea papa. Na ola. Ai ngā waweong mawai. Aisea. Sama ele ana pia. O lesi kerusano na to tō whātasi ma le wau tuitui. E ola filongia whātasi ma le wau tuitui. O le aktanga le kako ke minge. Kako ke mi milo whātasi ma le wau tuitui. Ai whamaitala Yesu. Ai ina wato tō ele. Praise the Lord. Hame e fua mai le tōru se fulu. O le stau sanga wa fua mai le ono se fulu. O le stau sanga wa fua mai se la. Praise the Lord. Mai o nisi e tōru se fulu. O nisi e ono se fulu. O nisi e se la. Di ia le le taia. So e sili ai ta ua. E o fa ya kia uia. Alu fa nga po sili o fe ele roke ia. O ko ele me la vi vilo e me la langi. Po to le lenga sau Yesu sau ni mo. O fe ele to ai ta ua. Amaitala Yesu. Na o lea na to ele. Tupu. Fua. E vi ia ele atua. Praise the Lord. Hallelujah. So e, whama lose ele atua le loto. Ma o ele atua le loto. Siaki po fele ele toai. Lango le fua le la au le fua e fua mai. E fua mai e ta o me ele toai. Nā le mea tāu te whaia. E whasili tangata. O whea sau ai. Whea loku ai. E loa ele te toai tāua. Praise the Lord. So ale leila le fua e fua I nātu. E whasili foi tangata. O whea sau ai. O whea lotu ai. Praise the Lord. E ngā lai whale ia mai.
Awe Pati mo Yesu. Hallelujah. Tol tau ia. Ole toina o tau, ole tuina o tau, pole maua o tau. Ele lea. Tanga le mawhai e se mea o na whaseina I tau. Le ngatele o tau o tangata e ole atiae. E atiae e whatu mawina lo ta whatu o tua I le tua. Praise the Lord. Ai sea e tau ai pe mana o mi ai le ta to ele o le tua. Tatu te ilo le ta tonu unga. Eleia se la au e to to e au nomas wha moe moenga. Eleia se la au e to to e ola no e au nomas wha moe moenga se whatu anga. Eleia se isu e laktu vesila, lama ko koe nga la au lo whanua. Tau ang ko koe. Ai fia kau samil moli, ko kole moli, kau samil moli. Ai mana o le pea, ko kole pea, kau samil pea. Eleia se whatu anga, ele to fua le la. Ele foi se whatu anga na te le tausi fua le la. Praise the Lord. O le toina o taua. Ele o le tua. Ine e whapenao na isila fia ma uloa. O whē ka ngu iai taua. A sila ele mtau pe tolo le kolosel o whai pe wha mole tu pepe whai tau mai. Foi la lolo mai from bon. Lo foi pe fa mon mole. Riso lo tato wola. Ona ilo ai leo o tau whatasi mai ele manuia. Amen. Asir sila la fai pe ono, ma fai pe sfulu ma le tolo o tato tu fai tau le nei taia. Dela tanga fai tau atu. Ole nei, whapeo no tau talio le ali o Keriso Yesu. Ia sa vavali ai o tau ia teia. Whai pas ful ma le tolu. O tau foi sa oti a mio leanga. Ma le lepe o tomo ina o tau lo tino. Na ia whaola mai, whatasi mai ia. Ina ua whamanga lo ina mai, ha o tau wanga sala umalava. Amen. O le mafua anga, o le si mafua anga e ta ua ile to tō ile ele o le tua. Le ngate sila fia o ta ua o tangata o wha mangaloina. O ta ua o tangata o wha mamaina. E ilo atu lona taunu unga. E ilo atu e ilo na wha moe moe pe a umale o langa nei. Pe a umale so I fuanga nei. Pe a tato wha mavaile so I fuanga nei. Tato te ilo atu le tato manuia. Pa mai lo paulo mga upuna e tolo. A lona wha upe wha. Pe a wha ali me Keriso. E loa whaatasi ai I tātou ilo na manuia. Praise the Lord. Hallelujah. Lelewa mai tala Yesu. Awa nei whaseina o tau. Ai o tau manu malo. E pe o au ono o manu malo. O au nofo ili no whaali I alo tama. Ai manu malo. Fa mai tala Yesu. Le Ioannes fulmal fitu fai pelos fulmalua. Ai manu malo. Le manuia le nau o fo ina mai ele tua mo I taua. Tātou te nofo tupu whatasi. Ma ia ilo nofo ali. Si lunga lau au pe afia ngofu tupu whakasi ma Yesu. Awesa o pati mo Yesu. Pamaitala Yesu. O le tāua le nā. O le tōino I tāua pole. Iai o I tāua le ele atua. E te ilo mamau atu. Le taunu ungo lo wha moe moe. E te taunu lo, e te sila fia mamau atu. Le manuia o saunia le tua moe taua. Praise the Lord. Hallelujah. Tau le lai wha maa lose moe taua le nei tai au. Wha maa lose moe tatua le ngata. Tātou te iloa le o loa le atua lo ia Keriso. O le o loa sa ngā tia e le atua. O le loa sa lilo le atua o wha alia e ala ia Yesu. Le ngata lea. E le mawhai e se mea tase o na whaseina I taua. Ai tātou te ilo atu lo tātou taunu unga. Le manuia lo usaunia. Whamai tēnā polo. Pe a whaali mai Keriso.
e loa I tātou whaatasi mai le manuia. Keu siano, oli le wha moe moe. Me jana Paulo, oli le tātou wha moe moe. Aisha, langor keu siano aia, tau ona Yesu na wha moe moe. So stangata tali tonu I le atua, so stangata e whaatua tua I le atua. E wa aima mao lon wha moe moe. Pe ona toina I ta ua I le atua, o le wha moe moe ngā le atua, I lana la aua toi lana ele ele. La ke manguia whakasi. Le manuia o whamaitana tu spai ele, na whai ele I whavaina le laulangi. Le manuia o whai ele atua, o ta pena ele atua. Mo e ala lofa I te ia. A inga o le atua le nei tai au, whamalosia le atua, le upo le atua mo I tātou. Hallelujah. Whala e aua I tā ua, whamalosi aua I tā ua. Fia I to tō ele le atua. Elena o le society to tō ai. O le everyday life. O aso uma. Whamei posi e taspese. O aso uma mai Yesu e sili aso. Sili atu le nā. Whamei every day with Jesus is sweeter than the day before. So o aso uma mai Yesu. Elena o le aso sa mai Yesu. Ai pule ta ua le vai aso ato. O le aso uma, o le soi whanga atua e tuu I le atua. O le toina na o ta ua I le atua. O le toina na ta ua, o le mawaa fole na o ta ua I le atua. Na lewa mai tana Paulo, ia mawaa. Leisa o ngai to tō ai, ai leisa. Leisa o ngai to tō ai, ai musa tupuni a. O le ta ua o le toina o ta ua. E iai maa, la le makangi angi vale mai. E maua le la au la e maua na. E le ngata e maua na. Ai to e fua mai. E fua mai. Matana salamu. E fua mai ona lava tau. E le to ulu ona la. To matana salamu na mo ia tangata e le filifili. E le sa vali filifilinga o ya miolanga. E le nofo le ala e nofo e tau emu. Ai nau le tula fono. Fumai lei. E pei o i o le la au e tutol fai potolu na. Pei o le la au e tutoi taftafo o le vai tafe. E fua mai ona fua I ona lava tau. Ai le to ulu fo I ona lau. Amia le atua lo fina ngalo, a inga o le atua le nei tai au, fia to toi le atua. Langa pe la aua to toi taftafo le vai tafi. E fua I ona lava tau. E ho I ona lau e le to ulu. Aisa, langa le o loa le atua la we maua, ngata ele mawhai e se mea ona whaasei nei tau. Ai te vai ma mau atu, ile manuia o saunia le atua mo I tātou. Hamle tele le tu lo fina ngalo fa malo sina mo oe o tanto ainga ma u fo le nei tai au ya nga le tele le tu lo fina ngalo le nei tai au ono so fo Yesu na tu tata tuma A mai le tala luka. O tangata e to tolu ia na whaalong. O le upu atasi na whaalong hoi. Ta uala ia ta ule. Message al whai aule nei tai au. Ona. A le aisa tātou whaalong. E le mawhai ona te tō. Ke riso ia tātou. O loo whamatala I Ioane le mea lea. O le wingo le tala vele o tātou uma le uitonu le fale. E o voina I o tātou viewers lai. They are watching our service. We all hear the same message. Le tātou te whaalongolongo uma I le upulea.
Ai ese uma tatou whalongo. Ona e iai le result o lau whalongo ma lau foi whalongo. Whamatala la i Ioane i le mata upu e ono. Aua ua ai mawheinu tangata. Ai maona, hinu maona. O le me fai le wai loa i Yesu i tangata. They come because they want to eat. O mea uma ia wha tino Yesu. It all speaks about receiving Christ. O mea uma ia wha tino Yesu le ai mawheinu. O lea o ino lo tangata ia nei loa talia. Lea fio mai o lea tua o liu tino tangata lea tua. Au tangata. Pau wala mea lai mana oi, ia tumu manawa. Fai atu lo Yesu, whapena mātou tama ia sola. Nā mai ia ia lea tua lea reto ma le mai. Ai, wheinu, wheoti. E tu sa pena au mai lea reto mai lea tua. Ana aia ma ona, wheoti. A leu te mana o iau tau loa a ai. Iau tau loa wheinu. Ma wheola. E leo lea ai wheinu wheoti. Lai o lea ai wheinu wheola. Whai mai lo tangata. We can't understand, Mr. Jesus. We can't understand. Whai mai Yesu. O tau ai me aina. Ma nei a pēr tau ai a whapena lo tino. O tau vaina e inu. Mai mau pēr tau inu whapena. Lo toto. Ia, tutu ane lo ilunga ma le ali e mo loa. Vai a tu Yesu. Tu to se fululua le no fo mai. Fai mai lo Yesu. La me la tu teno no fo mai ai. Fa fo mal ma fala. La me tu tele o e ma auto. Tuang ne lope te lu tau tala mai. Ele o tau tala mai ni me ai. Sa tau na tu ana pe te lu lunga fa pe mai. O le mo mato ma ona fa ftai lava i lau songa mo me ai male. Fang vai o ne aso. Ai fai male tala pe te lu. I'm at the voice there. You have the word. Peter didn't mention the food and the drink. He mentioned the word. Now le va aila pe telu ia Yesu. O le upua e ai. E maona. E uleora. Mena fe mai. E le na o mea ai e o lai tangata. A o a fionga uma. Mai le fufonga o le atua. O le wingo le tawai lea.
a e le langona mai le atua le upu e ke le maonga fo a va beanga le fonga le fai au le koe le upu a te le langona mai le atua. So listen and listen very careful. O le ale mouth le lua kuai le upu ia te oi. Is it just only the preacher's mouth? Or did you hear from the voice of the Spirit? When au e selo mana o tali no sa o to tatu lotu. E le anga tatu to tele tatu fafisanga. E tatu feoti taute. Na fa pelia. E la ua so o fifa o kele malama. Now Pastor Pati is preaching, but I can understand what he said. Awa fai la le watu Yesu fai mai. Ai lo tino inu lo toto. Ele ilo atangata. The drinking of the body and the blood is listening to the word. Ela na uwa sosani te oi. Langa fai sofa mantungam tatu ai atatu fehinu. Leon melna. Fatai tenga. Pa foi la fai mai. O so malava te ai, ele se lo te ai farsa. Te ai for tu fale, fai la tu talo. Te mana tu al mali o Yesu. Ele fa per non avatu al me ai va o ia vatu ai lo. Le ai e avatu. Ma e tilo ya Yesu. It's a body of Christ, and the blood of Christ is listening to the word. Ma ngai akele le message al fefe au mo ka koni Yesu. Aua. Mele le ua tupu le lotu. Ma fai o la unga mea ai. O la unga kupe. O la unga ia konga. Wa malava mea. Au fai sa o tatu lotu. E langa unga foi mea. Lo fai ak te koko fa o kele ma fau fau. Ha o. Kele fia ngo foi mea. Ki u fa pesi o ke fia ngo foi me sa o ke kusi na. Never. Wa fa o lol me o te mangui ai. O kele mangui ai ngo fai ang fai fai. No. Pano fai atu. O le asoa nga over ai ele mena fai ele tua. A fai lau tala le Yesu. Wa wala kari al fai fai au. Nga uola nga ufa nga mai kual pule la. Nga uola le farisai lo uola nga atua. But now, oh, I don't know you. O lo kele iloa oe. E ma fai nga so soangi mai. Po hai oe. Langa o lo fa longo ya Yesu. That's where you know who he is. Seuula tusi ile Luka e valu le fe tu ve o fe pas fuma lima fa chamu fe pas fuma lima fa mal moli Luka valu fa pas fuma lima ia te fai tau tas ia va mulmuri. E ala na e tofo le upu. Ngol mele le manga o ile atua te iloa. O lo sa.
Langa ole ongo sai. Nga ke extending nga oe. I mea tele i o mo iai. Ole wingol tala voi lea. Tau te feotia. Ele i umanta tau no lea tua. Nei te ua whape mai wa umana e talia Yesu o umana ea. Oh, God is bigger. E leis tanga taola wanga i loa umana e tua. Mena e leina. E wakwe le ongos. Le kukupufanga le yaka kou. E o al tangata nga le lei na nga whaalongo. Whai mai. E ile mele mana o le tua e whakupu. Tuto ia le lei, ia mangu ia, ma ia fua. O le fua. Nga. Ia fua mana o sa, longa winga. E mai si mea. Takele yo ia. Se ilonga ongo mua mua sai. Oh, ele kai alo ufai fe au. O alo ufaftai ele ali. Mai fia kau sanga o oko. Ang iwa ulo ai. Esel mela mana ole atua ya ke. Ile o mga ole ku ke mai. Ele mga ole atua te oti. Ai mga ole atua o te osai. E ia kui si mea. O vai nel tatu lotta maiti. Va pe sa o wole le yale ave ngai ka mai ki olbi. I ole mini ho. Ele ka yofta ko wi. O va pelea. Telefono forma over ai. Ele fa pela la iti ya tamaiti la. E tupu. Ele ngata tupu. Au over ai atu o sia fa na o tetele ngala to tino. Ola winga la tsala voile. O tsala i fa kele pelo ya oi. Na o leban fa la tsala. Kele ko lo ku yi. Esel mele wa ame ya ilo loto. Aisea. Wa o lolo mamoi. E tawanga ahead plan in me fai. A lui fora le kema mo wa yatu. Talo fai. A ho nin tete leti no tamaiti. Wa fo tamaiti tangata manuia tangata loto ne. E un tai lua no fo no fo. E vai lo no fole mo mimita fe feita mai te ma ola le ula sei si ai e folo a ko fo e lua mo nuia wa manguia ne la wo no fo mo fa pe ya la fai no fo fa pitoa mo tangata matutua. Ba foi o tava foi na tina matu ta ko ta ivas fu tau sang. O mana ini la tau no fo na a uma ta oto le ya. Langa o te la unga umi. O te le mana o te la unga umi algo yalla unga o le la valo matutua. O mana no fo e fai ala tu alunga o kometi. Ta oto le mu le ya. Au whanau nei ti a kono wa leilo me pakai ta vale mena. Ele file mulo ma fau. O lo ke ma fau. Is fangu ke lea. Ia free ala ka vale ti sau pakai.
A whapetele te whialu tau ai, ngasa umsawhana ia tū ai, e moe ai i. Nango loko wha leo leo mamoe. Le mea. Ai, o tira o whai ako ke sau inga ia, le ai, o te sau ia le leilau wha alongo. For you to hear the future blessings of our lives. Awa foi lau te nufo le whare te lea tangota. O te ka oko i lo buenga ma o ma mawhau whau. Iske mi ke kangi. Ka lo whaisia au loko po le lengi me o ngofo ai. Ele fi ai koko ma. But I'm praying for you. Are you okay? O se kika maiki. Fia mo i lo wai. We are low marriage. I was feeling a little no for 2 years. What to look to? I'll tell you, my bear. O Yesu foi lá. Pole ale tomu ifea. Menga ngalenga fai ya sa Yesu. Fai mai mau va venga ya te o ko asini. Mai mau fa malo longa ya te o tou. Fai mai anga fai vai anga le oi foi le. So toma ma. Ma como? Fa persole. Isaiah. Even though they hear the word, but they did not plant it and to be rooted. Ele fa longo ia koko ma ia ola ma ia fua mai le ono sa. Ole ono sa. Ele fa peso fia fai mea a te vai kuai manguia o le atua kupu. Wa fia ta otolo te alu te oti. A we va tu manguia wa mata le fa pe wi le atu wa so so ni mai. Te wa va ve hoti ale tele a me te vai tu iai. Wa vai tu te maiti o a o nei le a onga. E o mai malatu degree, o malatu degree. Vai ku o kali poko ta maiti. Te va ku fainga luenga le lei. Ho mai malako ko kongi ma ngaia. Fa pe mai ki ai. Fia foi le tu pe vai mai. Ta ko ki lo fa me ta ulo sa. Langon mele fai ka ko le o sa ile vega ko. E ke o sa ile ka mai o lesi. Pauanga o sa ke yo. Ke o sa ile mele anga fai mai o lesi. Pauanga o sa ke yo. Learn to live a hard life. Nang o wi lo la fia ai. Bo lo fo yo la ai. Alan pe fai. Fa longo. Ia sauale Yesu alu tonu pe o late. Ai. Pe o late. Hinu. Ai sea. Ele fa nga el fasikalo lo loko. Ele fa nga se me o le tino. Lo wanganga. The only food that you can eat to feed your soul, your spirit, is Jesus, the Word. Mela na te la tu no fa mai fa mai fo mai wai mai. Te ia wo so manatu, wo fa venga oki. E te leilo, na manga ole tu eke. E lu I mai lo o sai. Eu fui for fa mai fa me ke o ke hoki. Fa ko ai.
E sel melo ke vai ai. Mo vai a kuisi o fale fia. Fai mai le body aso. Dad kau sa ka valfo. Fa kulia ila sekki ka ko kia lus ful kau sangal ka le volo ka vale ai vai ai foua. Mo ke ia saulo wa finge o liliele ia lu le langi. Fai mai dad lau ka vale lia. Papia sole. Sawa sekki al melo o sai. O me tele ilo. Awa o mai ele tu. E tele o ongo vale ai fua isi mea. A fai o nae tele fia i se mea. O whaaleanga te sesia te oi. Se le ilo polo hua whakamalanga e kele oi lola mea valeanga e whai ngai lanki ngā listangaka. E mo ia lai lelo o sai. Ano nga sai whavalvalea. Whafkai le li o le kau iaku. Ai vai atu te vai te mativa a e long he o sai. So le este al me leva ai mai le atua ia te oi. E vai ane lau whanau. E te le maungi kupe. A olo fia ia i lele. Ai kakalo ngei. Ai sau ngei le loko. E loko ai tamaiti. Ai sia, e le ilo tamaiti. O ngā fo ke vai o le mau se mea. Alanga lai. E alanga e o sai. Nanga lau e foloa le Yesu moi. O e ai i le Yesu moi. That's why Jesus is the Word. Now the crowd is facing Jesus. If I yakulo ya Yesu, o mea ai ngai tok te ai ai. E rei ulei tok e mai ai. But if you drink my body, my blood, and eat my body, fai mai loka haka. Mako ke rei loa. Mako ke le malamalama. Te lor tele yo so o nga muli ai o so nga ye so o Yesu silia ko ko fulua. Tu ero lungo winga. O tangata o le sa muli ai Yesu. O tangata o le na fa longo ya Yesu. Ai pe ya tangata fo ile fa matala ni fa fa. O le fa longo nga le. Pe le fuanga pa ulunga le papa. Nga pa ulunga le awala. Na watu wa o le upo le atua. Tango nge irki apolo of ese. E halu o le fale. Mo halo le lau ngā ngwhai. Ai ngā o mea. E le o fia hai. Mal papa kiu ngā ai ngā fia ai maka. Lai ko mumuai. Nai hai whalongo ngai le fionga le atua. Pe iau Yesu le watu mai o luma. Mai whai Yesu. Thank you Jesus. Paku walu lo nganga. Walu lo loto. Te ia watu pulo o masai. Ele se kupe te lele lau ako. Hawa ese mele wa e mafau yei. Wafio tatu pi e fua i me tau te mau. Kau ke le fuai i le ke leo le akua le ia kaho. Kau ke fuai mea kau te maua. Uma ele, ngā un kere siango. Ai fuai mea le maua. O le mea la siringa leanga. E wha ola inga. Ai makiwa. No ete. Just by yourself. Ngā oea. E uia na paia e lo tau au lesi tangata nei tafitaf. Ai te nofo na o oe ai lunga le nofo ale na.
Amaka ilenga ema amata na fata itai bena. Aisha. Nga ho nginga ku. Na fe mai le. Fi always se meu que ngofo nga wa. No. E kele ka wor fo si me que ngofo nga oi. Please, can you close your eyes? Tell what I'm in that way. Mafaile na musu atu iletu. Letua. Tama. Okele malama. Can you help me? Can you help me to know you? I want to eat this bread at your body. And I want to drink that wine. It's your blood. So that I can know how to live this hard life. Yo lo ongo sai. Leo langa whainga kālea. I lo le sau so o le upu. Makango ngir ki apolo of esema. Ilo le sau le upu tango ngeo ku inga ngau ave ese le upu mau. But I want to listen your word. It is you who is in my heart. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ia peselau etoto itafatafa o bailemu. Epele aila ua nau lotama faatumuina lofia inu. Ia peisela etoto itafatafa o bailemu. Epele aila ua nau lotama faatumuina lofia inu. Ia pupuna pealeva ilo uananga faatumuma ilo mabalu lotamai wana oyo temania. I don't do like fantastic. I'll open the floor for you. I'm now mir talo. Lebanon. Mamon la fenga luego mai. Mamon su no la fenga luego luego mamon. Ia pisela etoto itafatafa o bailemu. Epele aila ua nau lotama faatumuina lofia inu. Ia pupuna pealeva ilo uananga fatumuma
tayo tabuhay. Awane ingat tayo tulibay. Awane ingat tayo tauaw. Ayaw aaw, ilaw mamalu. Awane ingat tayo tabuhay. Awane ingat tayo tulibay. Awane ingat tayo tauaw. Ayaw aaw, ilaw mamalu. Awane ingat tayo tabuhay. Awane ingat tayo tulibay. Awane ingat tayo tauaw. Ayaw aaw, ilaw mamalu. Awane ingat tayo tabuhay. Awane ingat tayo tulibay. Awane ingat tayo tauaw. Ayaw aaw, ilaw mamalu. Iapupuna peleka. Ilaw wananga fatumuma. Ilaw mamalu. Low tamay wanao te Maria. Iapupuna peleka. Iapupuna peleka. Ilaw wananga fatumuma. Ilaw mamalu. Low tamay wanao te Maria. Iapupuna pela upo ilaw. Iapupuna peleka. Ilaw wananga fatumuma. Ilaw mamalu. Low tamay wanao te Maria. Hallelujah. Come on, let's worship. Let's worship Jesus. Thank Him for His word this morning.
Hallelujah. Hallelujah. After lau pa ia whapitoa mo I mātou na nei tai au. E le fesilingia pe ale leila mātou whalongo. Me le ta mā mātou te whaamaua lalo. Taimi e lele leila mātou whalongo. Father, we thank you for your word. It is true. You are the living word. E ui ia o wā venga na ai ei tangata. Ai whai mai Yesu e whioti. E u I le whioti. E u e le maua leo lai whapau. A o e la tau te a ai I lo tino. Ma inu I lo tatu. O la la tau whaalongo lea. Mano la tau langona. O e Yesu wa e a fio I te tonu I a te imata. Wa e a o I mātou ina ia mātou I lo ona sai. Ngai te leisi mea mānaia. Mea matau tia. Wa e sau nia mo I mātou. In the name of Jesus. Bless your church, Lord Jesus. Bless them with such a blessings to know more about you. Yamanuia. Lato te whaalata lata I ate oe. Langa tau whaase le lalorangi. Langa leo e feta lai Yesu. E o mai perfecta se. E o mai perfecta pepelo. Lato te tau mwhai e whaase lau e kalesia. But Father, I thank you for your blessings for our people. With the word today, I speak your deliverance upon your people in the name of Jesus. Tau tala I le whaasa o lo tonga o tangata. Wai mea wha lave ale whiri. Ai mātou wa ai atu. I le luma na I manuia, mātou te ola manu mā lo I le lalolangi le ne. Mātou te sauni. I lo mā lo e whaavavau. E sili atu nei lo le manuia nei. Whawhataila upu. E te tala mo I mātou. Mātou te o mo manuia le nei tai au. Bless our children, Lord Jesus. Only your Spirit can make them understand. Saunia fui mātou mātua. Ina ia whai mātou ma whāteita inga lelei. Ei loa mai a mātou whānau. Mātou te mālama lama lelei a te oe Yesu. Tuina tu lawa kalesia o maumanuia. We love you, Lord. In Jesus' name. And everybody say amen. Pamanuia leo lo tu haoi. Ia ona tala tu leo au.
Nuia la ne sai le la foleta. Ja, tu na tu velo tus. Calvary, Kaliba Kalani Bisarona, Calvary, Chesona Shuela, Calvary, Kaliba Kalani Bisarona, Calvary, Calvary. Seuula Calvary, Kaliba Kalani Bisarona, Calvary, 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 unto Jesus, He cares for you. Cast your burdens unto Jesus, He cares for you. Higher, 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 lift Jesus higher, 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 lift Jesus higher. Lower, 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 stop Satan, lower, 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 stop Satan, lower. I'm lower, baby. Hey, yes, I want to love from my oya. I'm lower, baby. Hey, yes, I want to love from my oya.
the more you know about the fear of the Lord. You can be with Jesus in the church, but the question is, how can you use your faith?